Hello guys, aji laga khobor janai di ase. Etu moina date 9 laga din te K Wango Konyak tu Lingli cha bagan Khatkhati Assam te morai di kena paise. Etu laga incident opor te Wakching Area Students Union khan ba condemn kura laga janai dise aro tai khan koi ase ki etu tu inhuman aro barbarous act ase koa laga janai dise. Wakching Area Students Union khan ba law enforcement agency khan ke urge kuri ase ki accused manu tu jaldi dhuribole aro tai ke kanun laga hisab te capital punishment dibole laga janai dise. Nagaland Legislative Assembly te MLA Achumbino Kikong pra Wokha District te jangli hati pra manu ke diktar dia aro manu ke morai dia laga opor te sawal uthaise. Etu laga opor te Minister of Forest, Environment and Climate Change aro Village Guard CL John pra jawab dia homoi te mazak kuri dia karne manu khan khushi napa aro society khan pra tai laga statement opor te condemn kura laga dikhibole parise. Etu laga opor te MLA Achumbino Kikong pra Naga manu khan ke appeal kuri ase ki etu laga jhamela tu khotam kuri dibole laga janaise. Tai aro koise ki minister pra tai laga galti opor te tai maaf mangi loise koi ase. Tai janai dise ki galti kura tu manu laga niyam ase, kile mane manu tu perfect manu tu nohoi koi ase. Manu ke maaf dibole laga tu Isor laga ekta morom ase koa laga janai dise. Mon District Hospital te 3 moina majo te dengue bimar tu 924 report kurise koi ase. Etu laga 63 tu ELISA test pra confirm kurise koi ase aro remaining 861 tu rapid diagnostic test pra confirm kurise koina janai dise. Etia 71 bimar manu khan tu RDT pra test kurise koi ase aro tai khan tu etia district hospital te admit kuri kena ase koi ase. Seven jon bimar manu khan tu ICU te ase koa laga bi janai dise. Mon District Hospital laga Chief Medical Officer pra janai dise ki district hospital te medical staff khan shortage hoi jai kena ase koi ase. Etu karne primary health care center, community health care center laga doctors aro nurse khan etu laga situation ke assess kuribo karne etia mobilize kuri kena ase koa laga janai dise. Aro tai pra janai dise ki Mon District te first dengue bimar report kura tu July 4 te thakise koi ase. Aro etu laga bimar pra manu muri ja tu August 14 te report kurise koina janai dise. Imphal East District Manipur te Saturday laga din te kunba anjan manu khan pra Indian Army jawan ekta ke tai laga ghor pra uthai kena lui jai kena morai dise koi ase. Tai laga dead body tu jua kali Sunday din te paise koi kena Manipur police khan pra janai dise. Muri ja Indian Army jawan laga nam tu Serdu Thangthang Kon, tai tu 49 years ase koi ase. Report laga hisab te Indian Army jawan tu tai chuti lui kena ghor te thakise koi ase. Etu homoi te tinjon manu pra tai laga ghor te ahi kena bunduk dekhai kena dhuri kena lui jaise koi ase. Aro tai laga dead body tu jua kali Sunday din te paise koina police khan pra janai dise. Etu laga hadsa opor te Indian Army khan pra bi strongly condemn kura laga janai dise. Lion Club Dimapur pra etu moina date 30 aro October 1 te IOL surgery karne first free eye screening camp tu organize kuribole ase koi ase. Etu tu Lion Health Center Midland Dimapur te thakibo koi ase. Press release te inform kuri dise ki etu laga camp tu Jorahat Lion Eye Hospital logote mili kena kuribole ase koi ase. Etu laga camp te free medicine aro advice khan dibo koi ase. IOL surgery karne operation tu Jorahat Lion Eye Hospital te kuribole ase koi ase. Etu karne bimar manu khan ke registration kuribo karne screen te dia contact number ke contact kuribi koi ase. Chumukedima District Kolkha Union tu jua kali date 17 laga din te Singrijan Village Council Hall Chumukedima te meeting loa homoi te nutun union tu form kurise koi ase. Press release te janai dise ki nutun union formation kura tu Chumukedima District under te kiman ta Kolkha aro Nepalese ase, etu majo te cooperation harmony tu maintain kuribole ase koi ase aro unity aro equality tu promote kuribo karne ase koi ase. Chumukedima District Kolkha Union tu Nagaland Kolkha Association laga under te function kuribo koi kena janai dise. Naga National Council khan pra inform kuri ase ki Central Executive Council meeting tu Chidima Peace Camp Kohima te date 23 laga din te lobole ase koina janai dishe. Naga National Council Joint Secretary para inform kuri ase ki etu laga meeting te bishi dangor importance kadam khan lobole laga ase koina janai dishe. Etu karne CEC members aro regional president khan etu laga meeting te fail nukuri kena attend kuribole laga janai dishe. Sonitpur District Assam te jua kali Sunday din te Assam Police aro Forest Department khan para operation kura homoi te illegal ba shikari kuri thakia duijon manu ke arrest kurishe koi ase. Police khan para taijon laga hath para duita 7.65 mm pistol, ekta magazine aro three live round ammunition bi recover kurishe koi ase. Arrest kura duijon manu laga naam tu Zulfikar Ali aro Tajibur Rahman koi kena janibole pari ase. Police khan para taijon tu illegal poaching activities te involvement ase na nai koi kena janibo karne investigation kuri ase koa laga janai dishe. Aji laga khobor tu eman te wind up kuri di ase. Jodi kunba manu notun sai thakile morom para subscribe kuri dibi koina janai di ase.